regninao raha regniko zay zay hira mandeha zay moa atsika zegny tamin'ny fiainagna andavanandra zegny na hoe tamin'ny fahazazagna zegny na tagnatin'ny âge d'adolescence zegny matetiky zegny atsika mitandregny hira karaha zay zegny hiran'ireo naketigny ambelako am'le ambany eo zegny hira zegny matetiky zegny atsika maregny hira karaha zay zegny mantabe zegny émotion-tsika ndraiky jusqu'à azontsika tsara zegny le feeling zegny ndraiky mahatonga atsika zegny mihira karaha ohatra ataony mihira zegny if tomorrow never come tsaregnao izy mihira zay olo andakoronay boka vandafihira zegny izy ty zegny ke karaha zay koa zegny ataonao izy koa magnano manifestation zegny anao zafy question manifestation io zegny mitovy amin'ny question fanjingegna viavy na koa hoe misy viavy tianao zegny io zegny tsy mifidy raha ohatra ka anao zegny misy raha tianao aseho na tragno zegny izy io na namagna zegny izy io na asa zegny izy io kila raha tianao zegny mila mifily avy eo mila volombolagninao karaha anao mihirahira Big MG hiran'ireo naketiny karaha zegny hira Mad Max volombolagninao zegny izy avy eo amin'izay eky zegny tsaboratsotra hely anao zegny donc zegny izy ka tay information makasiky i raha zay zegny anao izy amin'ny lien de script ambany izy zegny afaka zegny anao manifester kila raha tianao zegny fa ny lakileny zegny focus ambilaminaka amin'ny commentaire ambany ao zegny ino zegny raha raiky tegna tianao ampiakaranao vibration-nao manomboka am'izy io ty zegny fa izy atsika let's go